Juju aro patturu turu bekkunore. Assam rajyot Karbi Anglongot agonde ama Chakma bab-bheiune gelle majo Novemberot 2021-ot ekkan adamot temmang gocchon amar Assamor Chakmagunor suk dugor hoda lonei loi. Ei se temmanganot amar ikko sommaniyo manuj Sri Sambudhan Chakma, te olode Diphu Commerce College-or principal. Se principal sir-e se temmanganot hi hoye ekka sajok salen. Te ama Changmaunor ekkan soritro agede, nature agede, gurogunore janye, burogunore janye. Ama Changma bongsabolibot agede, ami poriye hoda ekka hom suni. Uju jibe uar guri paribo, habe paribo, e sibere de bijej guri di. Jibe ekkana bana hoi, sibere ekka hom bijej guri. Te siyan olode mo hodagan hongotte mui. Te ei bisoy ninei Priyopal bhante onekta somoy do je iye gore. Mui mone mone honge, siyan olode je Bhogoban sojjai ba oi. Nahi te gop de nahi. Mui huno huno somoy mui sedokke otto otto feeling gorong. Karon se hodagani hitte holung. Manuchchune, je manuchchune sob somoy sedokke iyettun doga hai. Changma hodadi. Te manuj ikko bijej gotte te di deri oi jai oi. Ami to iye guri guri iye oi jai oi. Te senotte je ok. Te olor uri roye. Te moddedi tara Priyo jeye. Te aro Kalachanda jeye. Teyo jeye. Moi do Diphu idu jeyon. Te ei meeting anor hono hobor nei sekke. Te jene je tara ei Priyopal bhante hi hi officially hi ham gocche ama Changma unotte. Aaj porjonto ami aaj idu thene theye original manujune oi, ami aaj porjonto ekkan ham guri nw pari. Te amar dugor hoda. Te amiyo guri parlongon. Ami jigun di ekjon sikkito manuj agi, lega pora gocche manuj agi, bekkune byastota dege, somoy nei. Te aro ekjon manye gore ber hole teo guri nw pare. Di, jigune iye chesta guri, amar somoy nei. Hitte holung se hodagan, Bhogoban Buddho mujunge ba ajol topic-ko agede sojjai ba hoda hongotte ai. Ama jibe debene age, ikko Girl College-ot do gore, moyo do gore, mo college-anot do. Triple MA, English-ot tinbar MA pass gocche. Manuchchune ekbar guri nw paron, te tinbar gocche. Te sibere meeting dagile, te nw tangore. Te hoide mui lagile chanda dim, mui meeting-ot ei nw parim. Te jinissan olode diyan jinijor sahajjo manje, ba teyo amare bile ene sohojogita guribo. Taro time noi. Te mui se beden hiye bele tui bari gom ni. Mui hongotte muiyo do gom noi. Moro time nei. Te mui hongotte hi. Tara yo jodi mo dokke gurinei otto otto jodi ekka jei jei gurinei ukkani didek, bol didek, mor aro kasa oi, aro bej mui elung de mui hoda hongotte ai. Te senette muiyo maximum ba olor iyo guri mui do nei. Te iyar agedi yo hodo hajar bar no hom, sot sot bar enya tokkoren la Dobolang sora, Maccho sora, Ichiri nodi, Thaibong nala, Sotolangpher, indi Hati Bajong, goda bere bure manuchun hure bacche, bohut khoj oye. Age uge no sone bol pocche ikkunu. Ikko ago dokke adiyo no parongor, bol pocche. Te ekka age ye oye. Te siyen jai hok, je ole yo nijo jat, nijo jat be, nijor iye, ikko jel hader loi hole male, nijo jat ijebe mon hane, bonnam oi. Ikko Changma inye osubidet pocche hole bonnam oi. Ikkunu janye iye odo sar ekjono gorot berele goi, huro habi bhat no habok. Sa gujine hole do bhat khaibo do, soja diyo Changma ikko. Te se maiye doiye gandoi pele no parinei. Agele yo je hotto hotto eja pore je iya gora pore. Te senotte iyeno topic-ko alochona guribar agedi, jemon Priyo dagi uborot ta jene je, ei letter ani, ei diyan tinen hagoj, prai jodo original ani age, more photo marinei diba diye, mui ini WhatsApp-ot diba diye, mui ini computer-ot iyettun xerox nigilenei mui ini iye gocchong. Te iyenin mui peyonge, mane oi je Chakma ethnography jiyan Changma iyegani ei utte se hodan loi onujayi ai. Te iyot likkon de tinen point, list of village, detail postal address, Chakma community residing. Te siyen Ingrejidi donne Assamo bidire mane total jon dukko agon. Se jinissani ami banenei ami joma dena. Mui se hare joma dibo, mui siyan je hakke hom be ai. Te 2 nombor donne aro historical detail of Chakma tribe of Assam. Ami Changmaun idu jidukku Assamot tribal manuj agon, Bek bak tribal manuchune amare tribal no hon. Changmaun no sini, Changmaun henne tribal. Hi proof age tomattun? Ta hodokkani bojore ekbar dibar indigenous tribal-or hodokkani meeting function function oi, cultural oi. Tara no sinon de haronano age. Tripura Changmagune do indigenous tribal ijebe tara state-e state-e bidejot jeinei je dul tobola ninei tara cultural party degan doi. Ami do degei nw pari harore. Te amare senotte se gap-an roi jeye, amare no sinon. Te tara hoyon de gecche guri jodi tumi Changmagun tribal o, indigenous oi, tahole tomar hi proof age? Tumi Changma tribal gurine guri, tumi huttun eccho, tumi idu hoi bojor olagi, tumi huttun Changmagun iye oiyo, jonmo oiyo, jonmo ona mane huttun originate oi eccho ai.